and just getting a lot of really beautiful appreciation for the treatments that we have created and really keeping it authentic. You know, there's a lot of just, you know, rub and scrub and mud, but, you know, just really doing it with authentic intentions, but also with authentic products and authentic ingredients. で、そのね、トリートメント、もう長年、行われているんですけれども、それがね、本当の、真実の形で、行われ続けているということに、感謝しています。トリートメントっていうと、もうただこすったりとか、スクラブしたり、マッドを乗せたりとか、そういった感じでね、上辺だけのものもあるんですけれども、この2つの、スパでは、本当の、トリートメントを行っています。Yes, so if you come to Honolulu, please try one of our wonderful spa treatments at the Ritz-Carlton or the Kahala, and they are so transforming.